Иазгәаҭатәуп «Белый парус», «Аԥра шкәакәа» Аԥсны ихьчатәу акультуратә ҭынхақәа рхыԥхьаӡарахь ишаҵанакуа. Уи аргылара, ауаажәлар ирызцәырнагаз агәынамӡарақәа рҭак ҟаҵо, ари апроект автор архитектор Оҭар Қьыбуриа иазгәеиҭеит аресторан иаакәыршаны иргылаз аанда аргылара ианалгалак иқәыргар шакәыз. Аха ақалақь архитектура азҵаарақәа рыӡбаразы ахеилак ахаҭарнакцәа еиҳарак агәынамӡара аадырԥшит ҿыц зыргылара иаҿу ахыбра извадыргыло аресторан архитектуратә хаҿра иахьақәнамго инамаданы. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа иазгәеиҭеит, ари аус атәы раԥхьаӡа акәны иахьиаҳаз асоциалтә ҳақәа руак аҿы шакәу, уи зыбзоуроу ауаажәлар иаадырԥшыз агәынамӡара шракәу. Уи, хымԥада, иаанарԥшуеит шаҟа ауаа рықалақь иазхьаауа, азгәеиҭеит Кобахьиа. Уи иажәақәа рыла, аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыхьчара азакәан инақәыршәаны иарбанзаалак еиҭашьақәыргыларатә усуразаалакгьы рымҩаԥгара ҟалом, уи азыҳәан иахәҭоу азин акультура аминистрра аҟынтә иҟамкәа. Уи азыҳәан раԥхьаӡа инагатәын зыргылара ргәы иҭаз апроект аескиз. Ари аус аҿы акультура аминистрра ауп ари азҵаара шьҭызхыз. Иазгәаҭатәуп зыргылара иаҿу аресторан ҿыц «Абхазские каникулы» зтәу иаразнак ишақәшаҳаҭхаз акультура аминистрра ирыднаҵаз анагӡара. Аҟәа аԥшаҳәа даараӡа ибеиоуп аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыла. Ари аҭыԥгьы даара акраҵанакуеит ақалақь ахаҿра ашьақәыргылараҿы. Кобахьиа иара убас иазгәеиҭеит раԥхьаӡа иргыланы аргылаҩцәа ишрыдҵатәу. Ацәаҳәа ҟаԥшь 4 метрак иацәхьаҵырц ари ажәалагала аилак абжаҩык ақәшаҳаҭхеит. Егьырҭ иазгәарҭеит уи шхымԥадатәиим, ҿыц идыргыло ахыбра «Белый парус» ԥштәыла ианаалозар, ахаҿра бжьнамхуазар. Апроект автор архитектор Оҭар Қьыбуриа ас еиԥш иҟоу ажәалагала дақәшаҳаҭымхеит. Уи апроект аконцепциа аус иҵегь инарҵауланы ишадиуло агәра диргеит. Уи иажәақәа рыла, аресторан ҿыц ахаҿра аҭоурых-культуратә ҭынха ианаало ишыҟаиҵо, уи улаԥш иаразнак иақәшәо акәымкәа. 4 метрак иацәхьаҵыр, ари апроект иақәхарџьо аԥара шрыцәыӡуа атәы иҳәеит. Избан аресторан «Абхазские каникулы» аргылара аконцепциа инарҵауланы уи авторцәа аус адыруларц. Уи алацәажәара ргәы иҭоуп анаҩстәи аилатәараҿы. Нала Қаиԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.